wyciągnąłeś, to przecież możesz opuścić sobie przepaskę. Aha, tak. Proszę Państwa... Nie, ale niżej, no przecież bełkoczesz. Proszę Państwa, teraz Państwo spodziewają się ujrzeć i usłyszeć Wiesława Gołasa. Otóż rozczarowanie, ale i niespodzianka. Po prostu chcieliśmy się przed Państwem pochwalić, że nasze piosenki zbłądziły pod strzechy. Oto gospodarz, pan Bartosz Gryczany z Krakowskiego, pod którego strzechę właśnie zbłądziła nasza piosenka. Ale gospodarz był bacikiem, że nie, bez bacika. Ja tu... Nie, niech pan się nie boi, ja tu w bezpiecznym miejscu odstawię panu. Hej! Ta pieśń to awanturka, o kogo, o kapturka, jakiego czerwonego, zmodyfikowanego. Nie była to dziewczynka, lecz chłopiec jak malinka. Czapeczkę nosił z szykiem, czerwoną z kutasikiem. Ucha, tralala, kapturek 62. Ucha, tralala, kapturek 62. U babki, co za lasem, mieszkała w białym domku. Kapturek czynił czasem gomorkę ze sodomką. Ta babka, a kto ona? Morskiego wilka żona. Gdy mąż się szarpał w szkwałach, kapturka zapraszała. Ucha, tralala, kapturek 62. Ucha, tralala, kapturek 62. Gdy wilk powrócił z rejsu, kapturek był na kapturek był na miejscu, bo właśnie z żoną wilka płynęła mu ta chwilka. Speszeni wszyscy troje wróciłeś, siądź, postoję. Czas tak zazwyczaj rączy, zupełnie się nie kończy. Ucha, tralala, kapturek 62. Ucha, tralala, kapturek 62. Lecz cóż to, zamiast natrzeć, wilk na kapturka patrzy, na jego torsik boski. I przełom wilku morskim. I zamiast pogniewać się, urządzić awanturkę, zamieszkał w innej chacie szczęśliwy wilk z kapturkiem. Ucha, tralala, kapturek 62. Ucha, tralala, kapturek 62.